Oro borok gathering wngjak, media rogo bo nuknai, bo kha tonghojaknai, aboni bagwi norok paiya sak kisa oro tongwi thani. Tini sana thangkha bo oitihasik din hwnwi mano. Tini chwng bukhuk bai salai phaio, norokno bo ang praino bar bar ma sakha. Chini Jompuijala o, o Takarjala kwcharono kaisa sports school wngnai, je sports school chwlarokni 50 jona, bwrwirokni 50 jona, orono tongwi, orono chawi khela thwngwi, borokni life o tai chini Jompuijala Takarjalani sunam khainai, omo hai borokni bagwi chwng tini o jagao kurum kuthum khaiwi prai 9 crore ni above building kotor kaisa tangwi tongo, borokno tongnani chanani, borokno bebostha khainani bagwi. Mo chini Jompuijala Takarjala belai khatung khajani kok. Aboni bagwi paiphlai ang chini TTAADC haphangno, tai specially chini PWD, tini omo hai kwbangma jagao kaham kaham construction khaiwi borok tini norok tei khna khna chini CEM sir ni area o kaisa same building construction khainai stone kaiwi phailaijak. Sudu omo chini Jompuijala o astroturf no nukkhna. Math kaham abo ekdom thwngjaknai moto math khai rikha Jompuijala hwnkhe saimano khelani borok oro potential tongo, obo khelani jaga ni saimano bagwi kaham kaisa math bo ri rikha chwng. Chini TTAADC haphang twibo chini o Ganam Kanaram para ono nok nukkhna jara ang asa khaio der mas dui mas ni swkang no bwswk koti wngkha mo? O gana ono tangwi rijak kha. Jara chini amchaini business khainai rok, chini amchaini jara muchungnai amhai business khainai rok, oro manwi tonwi chwng business khaimano ono cold storage udbodhon khai rikha. Tabuk chini oro kahama kaisa building phai tongo, chini cherairokni bobisot nirman khainani bagwi. Ang tamni bagwi sai tong saiman norok obo ma samani karon khe omo se tini baksa baksa borok 35 ta bosor sorkar chai thangmani yagulo ei CPM rok mathe moidane tini sai tongo, Tipra Motha rok ADC haphang phaimani yagulo kunu phano khaiya, kunu development kwrwi sai tongo. Ang tini bono muitu khaina muchungo. 35 ta bosor sorkar chalangkha, mungsa phano Jompuijala o kunu phano khai malangliya, na lama, na twi, tini tampui phasingo twi omo swkhe crisis, twi kunu phano maya. Ang tini proudly ma sao nokno tini ang MLA wngmani yagulo demand khaiwi tini tampui o kaisa chwng tu tolani simi twi kaina hwnwi pura mula o polko yang saka o phaiwi tabuk kaiwi already 3 koti ni project almost complete wngwi tongo. Karon chwng ekmatro Tipra Motha 4 bosor wngwi tabuk choli tongo kaitham jagao sara Tripura o. Ang bagwi teibo hambai ma rio chini borom gwnang Honorable Tribal Welfare Minister, bini chubamung bai, bini phan bai, chwng tini omo hai kaisa kaham chini Tripura rajyo o sunam khainani thangwi tongo, chini cherairokno kaham jagao twlangwi omo hai Jompuijala jaga taisingo saikwlang thangkha, jotono saimano Jompuijala killa obo hwnkha hwnkhe football hwnkhe sera. Hai diba? Chini o Jompuijala borok national, international thangwi kwbangma borok khoroksa khoroksa bung sakhe sai tupai glak. Tabuk sana thangkha hwnkhe chini cherok kwbangma tongo PI khaiwi game teacher master hwnta chwng. O jaga rok kwbangma borok chakri mankha, kwbangma borok police, fauji rok chakri manwi kaham khe boni life tini songchajagwi songchawi tongo. Chwng mo hai mo kaisa chini bagwi belai kwpal kaham. Tini mo sudu simi ya. Tipra Motha, BJP, IPFT sorkar wngmani yagulo ang nono just kaisa briefing riwano. Chini Jompuijala o chwng tabuk development ni mari, unnoyon ni mari manwi tongo. Miyano assembly o kaisa ang question tisakha, demand khaikha. Jompuijala Girls School, jeta age high school tongmani, obono tabuk upgrade khaiwi higher secondary school khaijakha. Higher secondary school khaijak phano oroni building ni construction porinani moto condition kwrwi. Mananiya Mukhyamantri no swngmani yagulo bo loge loge no accept khai reply rikha. Tabuk 8.5 koti, 8.5 crore ni jono chini sikha bebosta khainani bagwi, chini amchaini cherarok porinani bagwi loge loge no sanction khai rikha. Auto bakha chakri nani chesta khai tongo. Chwng chesta khai, hamya chwng chesta khai tongo. Je borok tini 35 ta bosor sorkar chamani yagulo mungsa khaimaya, 4 bosor chwng bwswk khaimani basala. Borok 35 ta bosoro je khaimani, Tipra Motha 4 bosoro bini se double tini khai tongo. Chakri twlangya pho chakri, jubok rok naki disahara wng tongkho. Ei CPM Bamfront sorkar rok 10,300 jona chakri twlangwi lama pothe tini khiklai rikha, chakri maya kha maya tongma chakhamu, chakri khai chakri thangmani taibo hamya. O kle masa nukha. Amo tabo sana thangkhe jubo neta pho. Swi kobor hain swngo. Swi kobor hain swngo ang kuskiro bo kok saka khe. Natok hai haino Maharajano bo kulkha, tei khorokjano bo kulkha, mane borok simi kaham. CPM no tei borok hamjakliya. Norok jeswk phano chirigwi tongdi, jeswk phano kha kha nai khai tongdi, CPM no tei borok hamjakliya. Tamni bagwi? Tamni bagwi? Tiprasa no dukha rimang rimang ses khai. Tiprasa, Tipra Motha kok narwkya kho. Age sorkar phainani swkang 1978 sonni kok sade Tiprasa no phemlogwi Inner Line Permit rwnai Manik Sarkar pura sai tongo aphuru. Sorkar o phaikha na Inner Line Permit, na Tiprasani unnoyon pogwi thangkha, aphuru khe comrade, comrade phu kisa khaino, ang khe comrade hwnkhe borok comrade no ma tongo, tei besi rate wngmaliya borok, o comrade khe ma paisinai. Kisa khaino comrade, twma comrade abo comrade bo kom ma tongsinai ta, tei borok mansina ba. Justice man diya pho justice. Tiprasa Sukram Debbarma butharkha. Chini o Jampuijala o sub division wngmani yagulo ang assembly o thangmani yagulo omoni puila tisao. Jampuijala o sub division wngmani yagulo sub judicial magistrate kwrwi, sub divisional judicial magistrate kwrwi. Tabuk omoni swkang kok tisate tisate sorkar jono already no tabuk chini je bortoman sorkar Manik Sahani sorkar netrite je sorkar ang o 13 assembly ono swngkha question rikha haini hai bo ma gosika Jampuijala o tabuk sub divisional magistrate tai Bishalgarh o chwng court o thangna nangliya chini Jampuijala o tabuk sub divisional magistrate court wngsinai. Case kwlai khe borok ma thanglai, Bishalgarh gari bara khoros khai ma thanglai. Aro mohori rom laino sapung phungsi thang khe sarik jora tei pailaiya. False case wngo, kwbangma jora kwbangma case wngo. Obo tabuk chwng tei Bishalgarh thang nangliya, chini Jampuijala o chwng sub divisional magistrate court chono rwnani tini sorkar gosika. Taibo tongo kha takhuk taibo khuk chwng. Ano MLA wngmani yagulo khoroksa borok jala risokha ekdom. O samung rok khaio ta SDM ni samung rok oro contractor rok khaio. Sir, CPM sorkar lai thangkha 35 ta bosor. Age chini oro montri khoroksa tongwi thangkha. Sub division ma balokha. Phiyaba sub treasury kwrwi. Rang puisa ni lenden wngya chini oro. Rang puisa lenden khainai kheno Bisramganj o thangwi, district office o thangwi, check ma tano, gari bhara khoros khai ma tano, kisa misa samung khaimani, aro thangwi rang ma tisai. From the beginning, chwng kok sai phaio, ang jephuru MLA wngphuru simi Jampuijala o sub treasury ma rinai, mananiya mukhyamantri bo kok ma salaikha, DM bai bo kok ma salaikha, assembly bo kok tisamani yagulo, abo chini April maso keno, March mas ni ending April maso keno sub treasury kwtal bai bo udbodhon khaijak sinai, onumodon already manwi paikha.